エクソシズム、閲覧注意です。刺激の強い内容が含まれています。心臓の弱い方やトラウマを抱える可能性のある方は閲覧をお控えください。2017年、憑依されたという少女が悪魔払い、エクソシズムを行う司祭のもとへ運び込まれました。悪霊払いの最中に苦しむ少女の姿が記録されています。Kasama siya sa ilang mga estudyante. エクソシズムとは単なる古い迷信ではありません。人知を超えた邪悪な存在、悪魔や悪霊が人に憑依し、その精神を深く蝕もうとするとき、最後の希望として執行される光と闇の境界線で繰り広げられる神聖な儀式です。司祭、エクソシストは神の代理人として悪魔と対峙します。聖なる祈りの言葉が響き渡る中、取りつかれた体は雲に歪み、内なる悪意が言葉となって吐き出されます。肉体と精神、そして信仰をかけた激しい戦い。 Yung cross na ginagamit yun. Kaya lang hindi pwede. Baka mabagsak yung pasyente. Kung tignan mo kasi yung sa camera angle, parang level ng dibdib lang. Saka bumalik agad. Sa puntong yan, yung paa niya naka... この儀式は悪魔の支配下にある魂を払い清め、正常な状態へと立ち戻らせるための重要な秘跡です。